to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina miód malina i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Gdy ciało swe wygina miód malina i nie ma drugiej takiej. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Ona jest przy mnie blisko, na balę przyszedł czas. Tańczymy w rytmie disco,